Kei te tautoko te Kōti Taiao i te tono a Crest Energy kia tukua e rātou wā rātou pūrere mahi hiko ki roto i te moana o Kaipara. Heoi hei tā Ngāti Whātua ki Kaipara, me whakamātautau i ngā pūrere rā i te tuatahi i mua i te whiunga atu ki roto i te wai. He kāinga taniwha, he tauranga ika, he oranga mō te iwi o Ngāti Whātua. Ka ngaro ngā tamure, ngā, ngā mātaitai, ā, horekau te iwi e mōhio ana te tino awe o aua mihini. Ko te wāhi kua tohua mō ngā pūrere kapo wai nei, kei te wahapū o te moana o Kaipara. Kei te pīrangi a Ngāti Whātua kia whakamātauria kia 20 ngā pūrere mō te waru tau, i mua i te puru pokanoa i te 200 pūrere ki te wai. E moe ana te iwi, e hiakai ana ngā whare katoa o Aotearoa mō te, mō te hiko. He mea tuatahi ēnei pūrere ki Aotearoa. Kua whakahaerengia tētehi ki Kotirana, ēngari kāore tonu ngā kaipūtaiao i te mōhio ki ngā pānga o ērā pūrere ki te moana. Mā wai e whakaea te mauri o te, o te Kaipara? Mā Quest? Mā te Kawanatanga? Kāo. He hiahia nō rātou kia whai huarahi kē atu hei whai hiko, pēnei me te pūrere hau. E kore rātou e hakarongo ki te iwi, me whawhai tonu. Raiha Johns, Te Karere.